Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa, tsoom mloog cov hnov, tsoom saib cov pom txhua tus. Hnub no yog lub ib hlis ntuj hnub tim 16 xyoo 2026. Kuv los tham pem xov xwm yav lig tso rau nej cov tub, cov kiv, cov tij, cov viv, cov niam, cov txiv, tsoom phooj ywg zoo tau mloog ua kev hnov, saib ua kev pom. Cov xov xwm yav lig hnub no kuv los tham txog kev kub ntxhov ntawm lub xeev Minnesota. Dhau los ntawd kuv tham txog ntawm Amelikas thiab Iran kev kub ntxhov. Cov xov xwm mas ib hnub nws pauv mus ib yam, tej chim twb zoo li txias lawm, tej chim ho zoo nkaus li kub kub tuaj li no ces yuav yog nej raws saib mas nej thiaj paub hais tias kev pauv yog zoo li cas lawm. Es cia siab ntsoov hais tias nej cov tub cov kiv, cov tij cov viv, cov niam cov txiv, tsoom phooj ywg zoo yuav nrog kuv saib kuv mloog thaum pib mus kom txog rau thaum xaus. Xov xwm nyob rau ntawm teb chaws Amelikas. Xov tshaj tawm lub ib hlis ntuj hnub tim 16 xyoo 2026 no hais tias kev kub ntxhov nyob rau lub xeev Minnesota mas suav hnub suav kub lawm zuj zus xwb. Cov xwm txheej kev kub ntxhov ces yog thawj hwm tsav Trump xa cov ICE no tuaj mus txhom cov neeg nkag teb chaws txhaum cai thiab cov neeg yuam kev txhua tsav txhua yam. Lawv tuaj ces yav tag mas lawv paub hais tias nyob qhov twg ces lawv ya ntxiag tuaj khob qhov rooj ces coj tus ntawd mus lawm xwb. Tam sim no ces lawv cia li tuaj zov kev zov ntawm tej kiab khw ces tus twg txawv ntsej txawv muag ces lawv cia li muab txhom. Yog muaj ntaub ntawv ces lawv kuj muab tso lawm, tsis muaj ntaub ntawv ces lawv muab cab lawm. Ces lawv txhom tau ntau tus cov uas tsis muaj ntaub ntawv. Tej tus uas muaj ntaub ntawv los tsis nqa ntaub ntawv ces lawv cia li muab txhom ua lwj ua liam ces ua rau tej kiab khw ntawd tsis muaj neeg tuaj mus yuav khoom, cov neeg ua hauj lwm hauv los ntshai tsis tuaj ces ua rau tej kiab khw ntawd cia li poob nyiaj poob txiaj ntau tsav ntau yam. Cov neeg tsis txaus siab ces lawv kuj hais ub hais no thiab cem cov ICE phem phem. Ua li ntawd ces muaj ib tug poj niam kuj caum cov ICE ntawd, tej zaum nws thaij duab, nws nyob hauv tsheb xwb mas nws tsis thaij duab tawm sab nraud tab sis nws pheej soj cov ICE mus li cas ces pheej raws ces ICE thiaj muab nws stop ces nws khiav ces lawv ces tua tus poj niam dawb ntawd tuag ces cov neeg sawv nthwv tawm tsam vim lawv twb tsis nyiam qhov pheej tuaj ua li ntawd ces neeg tsis tuaj yuav khoom ces lawv ces chim siab ntawd na ces lawv twb tawm tawm tsam qhov ntawd ho muab ua txias zog lawm. Los txog rau thaum lub ib hlis ntuj hnub tim 14 2026 no ces lawv ho ntes ib tug neeg yog cov neeg Venezuela, ces nws tsis nres rau lawv thiab nws cia li khiav ces lawv thiaj tua tus ntawd raug mob. Ces cov neeg sawv nthwv tuaj mus tawm tsam hnub tim 14 15 los no, hnub tim 16 no mas kuv tsis tau xyuas saib puas tuaj tawm tsam lawm. Lawv cia li qw thoob teb thoob chaw hais tias lawv tsis xav tau cov ICE ntawd kom cia li khiav rov qab mus vaj mus tsev no ces lawv ua kub ua nruj li no. Ces thawj hwm tsav Trump thiaj li tau xa ib tsab ntawv tawm thiab nws hawv hais tias nws yuav xa tub rog tuaj mus tswj lub xeev Minnesota ntawd vim cov neeg ntawd theev nyom nws kev ua hauj lwm ces nws yuav xa tub rog tuaj. Qhov xa tub rog tuaj mas nws mus raws li tsab cai thaum xyoo 1827 ces lawv yeej muaj ib tsab cai hais tias yog qhov twg kub ntxhov ces xa tub rog mus tswj thaj tsam ntawd. Ces thawj hwm tsav Trump nws muab nqe cai thaum 1827 no hais tias nws yuav xa tub rog tuaj mus tswj lub xeev Minnesota vim cov pej xeem ntawd theev nyom nws kev ua hauj lwm, ces nws tso ntawv tawm li ntawd. Tseem tsib caug tsib caug xwb xyov nws puas yuav tuaj los tsis tuaj, tab sis muaj kev kub ntxhov txij nag hmo los rau hnub no ces yog tseem ua tshaj no ces thawj hwm tsav Trump xa tub rog tuaj mus tswj lub xeev Minnesota. Qhov no yog qhov uas peb tsis paub hais tias nws yuav mus li cas, tab sis kuv fij cov lus no rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws. kev tawm tsam hauv no mas xyov peb puas muaj cov tuaj mus txuam nrog, tab sis yog lawv cov haiv neeg tsawg thiab cov uas Meskas dawb uas tuaj pab xiav, vim lub xeev Minnesota mas yog pab xiav cov lag luam thiab cov zoo li ntawd ces yog pab Democrat ces lub xeev California, xeev New York, Minnesota los mus rau Illinois cov no ces yog paub tseeb hais tias yog pab xiav cov neeg ces thawj fwm tsav Trump yuav tso neeg tuaj mus tshawb rau thaj tsam ntawd ntag no na. Ces twb tshawb California tas ces tshawb los rau Minnesota tam sim no ces xyov tseem mus rau lwm qhov, tab sis ntawm Minnesota ces niaj hnub no tseem nyob rau qhov uas lawv tshawb. Es tham rau peb cov Hmoob kom nej mus qhov twg nco ntsoov nqa nej daim ID, nqa nej phau passport, nqa nej daim xam xaj. Tab sis qhov tseeb tshaj uas zoo tsam nej muab nqa nqa ces ho poob ces nej raug aib txhom ces mus luaj na, mas zoo tshaj nej muab luam cov uas cuav ntawd nqa es tseg cov tseem cia, es lawv txhom nej los txhob khiav os. Lawv cia li muab rau ntaub ntawv rau lawv saib ces lawv kuj tsis txhom nej, yog nej yog neeg raug cai. Ho lawv nres nej, nej cia li khiav ces tej zaum lawv mos nej, muab nej nyom lov tes lov taw kuj muaj, muab nej tsuam lossis cia li ho tua nej li no los yeej muaj na. Es qhia rau peb cov Hmoob kom zoo tshaj mas nyob twj ywm hauv tsev. Lawv xav hais tias lawv txhom li ntawd ces tau cov tsis muaj ntaub ntawv, tab sis cov tsis muaj ntaub ntawv ces lawv ntshai ntshai ces lawv tsis tawm li lawm. Cov tawm ces cov muaj ntaub ntawv ntag, tab sis koj ho tsis nco nqa ces cia li raug txhom no. Ces cov no qhia rau peb cov Hmoob kom paub ceev faj txog cov kev kub ntxhov no, nyaj ib vuag xwb tej zaum nws yuav dua mus lawm thiab. Xov xwm tshaj tawm mus ntxiv hais tias nyob rau ntawm tsev tsib ceg lub kab xuas tsov rog tau tham tawm tso tshav plhuav hais tias kev ua rog nrog lub teb chaws Iran ces tseem nyob rau saum qaum rooj. Yog hais tias Iran ua tej yam txawv tshaj qhov no tod ces Amelikas yuav tsum tua lub teb chaws Iran xwb. Cov xov tseeb tseem tsis tau tau hais tias cov neeg tuag yog muaj ntau npaum li cas tiag. Nyob rau lub koom haum xib thib ma nu ntawm teb chaws Amelikas tham mas cov neeg tuag yog 3400 leej lawm, qhov uas lawv tua cov pej xeem tau tuag. Raws li cov xov moo cua ntes tau ces cov neeg tuag uas lawv muab tua tuag ntawd twb yog 20,000 leej lawm. Ces cov xwm txheej no mas yog cov hais tias muaj tseeb li ntawd ces yeej tsim nyog Amelikas mus pab cov neeg ntawd lawm. Kev tawm tsam ntawm cov pej xeem ntawd lawv yeej tseem tawm tsam ua ntu zus. Nom tswv Iran mas hais tias lawv toov tau tsis muaj kev tawm tsam lawm, tab sis lawv txiav cov internet cov xov xwm tsis pub muaj, ces cov neeg tawm tsam yeej tseem tawm tsam. Yog li mas lawv tau txiav txim siab order lub nkoj loj uas yog lub Abraham Lincoln no tau tawm ntawm lub hiav txwv Suav qab teb los mus rau ntawm teb chaws Malaysia, Indonesia qhov nyuag nqis qias ntawd ces hla los mus rau ntawm teb chaws India, yuav los mus rau ntawm lub hiav txwv Australia. Siv sij hawm li ib ob hnub tom ntej no los yog ib as thiv tom ntej no ces los txog, nws twb sawv kev nag hmo los lawm lub nkoj loj ntawm no. Ces lub nkoj ntawm no mas nws muaj cov nkoj nrab nkoj me nrog lub ntawm no, ces mus qhov twg ces yeej mus ib npoj ib npoj li ntawd. Ces lub as thiv tom ntej no tej zaum los txog rau ntawm lub hiav txwv Australia raws li daim kab ntiaj teb uas kuv muab rub rau nej pom no. Qhov no yog qhov txawv txav uas tam sim no ntawm tsev tsib ceg tau tham tawm los yog tus tuav lub kab xuas tsov rog tau tham tawm. Tsis tas li ntawd, qhov ntawm no nej pom ntawm no ces nws yog qhov uas kev txawv txav ntawm lub teb chaws Amelikas ntawm no raws li lawv hais mas yuav tsum yog 48 xuab moos tom ntej no yog tsis muaj kev sib ntaus sib tua ces thiaj li yuav dhau mus, ho yog muaj kev sib ntaus sib tua ces yuav muaj kev sib ntaus sib tua raws li cov xov xwm tshaj tawm yam li no. Qhov nej pom ntawm no yog kuv rub kev txawv txav ntawm cov tub rog Amelikas nyob rau sab hnub tuaj nruab nrab. Kev txawv txav ntawm no mas muab piv li thaum lub 6 hlis ntuj hnub tim 12 2025 uas lawv ua tsov rog 12 hnub thiab thaum lub 1 hlis ntuj hnub tim 15 2026 uas lawv muab cov neeg ntawm no sib txawv raws li nej pom daim duab ntawm no yog qhov kev txawv txav ntawm Amelikas uas tam sim no es kuv tso tus vos khiav rau nej pom li qhov ntawm no na. Ntawm no yog lub teb chaws Ixayees na, qhov niag xiav xiav no muaj tub rog Amelikas thiab pej xeem nyob rau thaj tsam ntawm no. Qhov ntawm no nyob ntawm teb chaws Iran na, teb chaws Iran ntawm no muaj pej xeem Amelikas thiab tub rog nyob rau hauv ntawm no thiab. Dhau los ntawm no yog ntawm lub teb chaws Kuwait na, teb chaws Kuwait ntawm no muaj cov pej xeem Amelikas thiab tub rog Amelikas nyob rau thaj tsam ntawm no thiab. Dhau los ntawm no ntawm teb chaws Qatar thiab ntawm teb chaws Bahrain na, muaj pej xeem Amelikas thiab tub rog Amelikas nyob rau. Qhov nej pom ntawm no ces ntawm lub teb chaws uas yog UAE na, UAE ntawm no ces muaj cov tub rog Amelikas thiab muaj pej xeem Amelikas nyob rau thaj tsam uas ntawm no. Cov kev kub ntxhov ntawm no yog cov uas lawv hawv qws tias lawv yuav tua Amelikas cov chaw ntawm no kom ntsoog thiab tua cov neeg ntawm no nyob rau thaj tsam nej pom tus vos khiav khiav no ces yog Saudi Arabia cov lub teb chaws na tag nrho no. Qhov daj daj ntawm no ces yog Iran lub teb chaws ntag na, lub tam sim no uas yuav muaj tsov muaj rog es yuav muaj kev txawv txav nyob rau thaj tsam ntawm no kiag. Ces cov kev txawv txav kuv muab tham rau nej kom nej paub, cov chaw ntawm no muaj Amelikas cov tub rog thiab cov cuab yeej ua tsov ua rog nrog rau cov poj niam me nyuam nyob rau thaj tsam uas nej pom duab ntawm no. Thaum lub 6 hli ntuj hnub tim 12 2025 uas lawv ua tsov rog 12 hnub uas tua Iran cov chaw nyoj cov uranium ces Amelikas tshem tag nrho cov poj niam me nyuam tawm xwb, tseg cov tub rog thiab riam phom nyob tag nrho rau cov yeej no na. Thawj zaug thaum lawv ua tsov rog 12 hnub los txog lub 1 hlis ntuj hnub tim 15 2026 no ces Amelikas ho tshem tag nrho cov tub rog thiab cov cuab yeej ua tsov ua rog, tseem ceeb cov dav hlau cov tsheb ib puas tsav yam tawm tag nrho ntawm cov chaw uas muaj Amelikas cov tub rog no tawm tag nrho lawm. Cov tseem ceeb tseem ceeb ces nws muab tshem tawm tag nrho, tsis tseg rau hauv lawm. Ces kev txawv txav thaum lub 6 hli ntuj tim 12 2025 thiab kev txawv txav thaum lub 1 hli ntuj hnub tim 15 2026 no mas nws sib txawv txav li no. Es nej ho xav thiab seb qhov kev txawv txav no yog nws yuav tsis ua rog los yuav ua rog. Thawj hwm tsav tshaj mus rau ntawm lub xeev Michigan ces lawv nug nws ces nws tias qhov yuav ua rog nrog Iran thiab tsis ua rog, qhov kuv yuav mus pab cov pej xeem thiab tsis pab ntawd nej mam xav xwb, kuv yeej qhia tsis tau rau nej no ces qhov no yog qhov kuv xav li thawj hwm tsav tshaj hais. Qhov nws tshem cov tub rog tawm thiab tshem cov cuab yeej ua tsov ua rog dav hlau tsheb tua rog tawm tag nrho ntawm cov chaw no mas yog nws yuav ua rog nws thiaj tshem, tsis yog nws swb kuv. Xov xwm nyob rau ntawm teb chaws Iran, xov tshaj tawm lub 1 hlis ntuj hnub tim 16 xyoo 2026 yav lig no hais tias tus tuav lub kab xuas tiv thaiv teb chaws ntawm teb chaws Iran tham tawm tso tshaj plhuav hais tias yeej tsis ntseeg Amelikas siab, xyov Amelikas yuav tua lub teb chaws los tsis tua, tshaj tawm rau cov pej xeem kom nyob nres nroos rau cov chaw txum, Amelikas tsis tua los haj yam zoo, tua thiaj li paub npaj. Tshaj rau cov tub rog txhua tus kom nyob nres nroos thiab ceev faj npaj kom txhij txhua nyias nyob nyias chaw. Amelikas tsis tua lub teb chaws los kuj zoo, Amelikas tua thiaj li yuav tau tiv thaiv lub teb chaws. nws tseem hawv qaws rau Amelikas hais tias yog Amelikas tsis tso tseg tseem tua nws teb chaws ces nws yuav luaj zus Amelikas cov yeej tub rog nyob sab hnub tuaj nruab nrab tim no kom ntsoog tag thiab cov teb chaws uas tiag taws rau Amelikas mus tsim teeb meem tid yuav tsum ntsoog kom tag tib si. Tom qab nws tshaj tawm rau pej xeem thiab cov tub rog kom npaj txhij lawm ces nws tau tshaj tawm kaw ciam huab cua, txwv kiag cov dav hlau lag luam ntawm ntiaj teb tsis pub hla lub teb chaws Iran. Yog leej twg tseem hla ces raug txais kom tsis txhob kiam rau lub teb chaws Iran. 24 xuab moos tom ntej no mas tsis pub ib lub dav hlau ya hla nws lub teb chaws li. Qhov ntawd yog qhov uas nws tshaj tawm. Tom qab tshaj tawm lawm ces cov dav hlau tsis hla lub teb chaws ntawd li lawm, lawv ya pem toj nram hav los tseem ya, tab sis uas los mus tsaws hauv thiab hla lub teb chaws ntawd ces lawv tsis hla lawm. Es nej saib ntawm no yog daim kab ntiaj teb kuv rub los rau ntawm qhov hais tias nws txwv 24 xuab moos tsis pub dav hlau ya ces cov dav hlau yeej tsis hla lawm. Ntawm no yog daim phem thib uas lawv txwv na, raws li tus vos nej pom khiav khiav ntawm no ces yog lub teb chaws Iran yog nyob hauv no na. Nej ntsia li qhov uas tus vos khiav khiav ncig ntawm no, cov daj daj ntawm no ces yog cov dav hlau ntag, lawv yeej ya npaum li no na. Cov dav hlau lag luam ntawm ntiaj teb na, lawv mus raws li ntawm no lawv zam lub teb chaws Iran lawv tsis ya hauv li na. 24 xuab moos tom ntej no mas tsis qhib los mam qhib, ho tam sim no mas lawv kaw kiag tsis pub cov dav hlau ya saud, leej twg ya ces lawv txais li raws li lawv tshaj tawm. Ces ntawm no yog 24 xuab moos lawv muab caij nyoog, ces yog ib hmos ib hnub no mas 24 xuab moos na, ces lawv mam li tsis qhib los mam qhib, ho tsis qhib los tseem yuav kaw ntxiv rau tom ntej. Yog Amelikas tseem ua kub ua nruj thiab ces kev kub ntxhov yog thaum lawv kaw li no lawm ces yuav muaj lwm yam tshwm sim. Tag nrho ntawm ntiaj teb cov xav tham thuj los lawv khiav tawm hauv Iran mus thiab kom cov pej xeem sib tw khiav tawm hauv lub teb chaws Iran mus lawm. Xov xwm yav lig hnub no tham los xaus tso tseg txij li no lawm. Peb mam li sib ntsib rau lwm niaj lwm zaus. Nyob zoo nej na, ib tsoom cov tub cov kiv cov tij cov viv, cov niam cov txiv, tsoom phooj ywg zoo txhua txhia tus sawv daws os.